Che peso. Dai, Ale! Dai, Ricky, calma, Ricky, no butarla via. Dai, Ale. Dai, dai, dai! Dai in difesa, Matteo, non mollarlo! Ah, sì!